Kyama kya Wiper nĩkyatangaasa ũtongoi mweũ mbungenĩ ya Kitui, vala mwanya wa ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ĩsu wooswa nĩ Mũnyoki Mwinzi Katonyi, MCA wa wodi ya Kyuso ĩla ĩ Mwingĩ ya ĩũlũ. Mwanya ũũ wĩkwatĩlĩlwe nĩ MCA wa Mĩgwani Harrison Maluki, naw'o mwanya wa mũkũni wa Mũtalisa wooswa nĩ Daniel Ngoima, MCA wa Kitui Township, vala mwanya ũsu wĩkwatĩlĩlwe nĩ MCA wa Kanyangi Boniface Katula Mũkwate. Kwĩanana na memba mwoloote ungu wa kyama kya Wiper, Waziri Bakari, nĩ kana mawalyũku aa mooka ĩtina wa ũtongoi ũla wĩ vo wa Wiper kwĩthĩwa ũtekwĩthukĩĩsya amemba ma kyama kĩu, kĩndũ kĩla kĩkwĩsaa kũthotheea mwanĩko. Onesmus Kyalo yu nũkũtũelesya. Kyama kya Wiper mbungenĩ ya kaunti ya Kitui nĩkyatangaasa mawalyũku ma ũtongoi mbungenĩ, vala mwanya wa ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ĩĩ wooswa nĩ MCA wa Kyuso ĩla ĩ Mwingĩ ya ĩũlũ Mũnyoki Katonyi, mwanya ũla wĩkwatĩlĩlwe nĩ Harrison Maluki, MCA wa Mĩw'ani. Maũvoo aa mombũlwa nĩ amemba ma kyama kya Wiper mbungenĩ ĩĩ ya Kitui, matongoew'e nĩ mũtongoi mweũ wa ala aingĩ Mũnyoki Mwinzi, vala aineena na andĩki ma maũvoo nza wa mbunge ya kaunti ya Kitui waweta kana ĩtambya ĩĩ yuma ovisinĩ wa kyama kya Wiper ĩtina wa amemba ma kyama kĩĩ kuma mbungenĩ ya kaunti ya Kitui kũtwaĩĩsya ũnyuvani. Ninyie nĩ majority leader na twĩna communication officially kuma kyamanĩ, na members nĩsinekie ũnyuvani na syasakũa new leadership. Twĩna majority whip etawa Mheshimiwa Ngoima. Kĩla ngwenda kwasya nĩ kana vai vandũ vena issue na vai vandũ vena kaũ, no just change of leadership, which is very normal, kana no kĩndũ kya kawaida kũ change leadership. Ti kwĩthĩa ve mũndũ ũte na ũweso wa kwĩka, lakini no kĩeleelo kya kũkwatany'a andũ maitũ na kũ support kĩama kitũ kya Wiper na kũ support pia serikali yitũ, nũndũ andũ vaya nzĩ ĩla manyuvanie meteele kũthũkũma. Naw'o mwanya wa mũkũni wa Mũsalisa wa ala aingĩ mbungenĩ ĩĩ wooswa nĩ Daniel Ngoima, MCA wa Township, mwanya ũla wĩkwatĩlwe nĩ MCA wa Kanyangi Boniface Mũkwate. Ngoima aineena na andĩki ma maũvoo nĩwaweta kana kĩeleelo kyoo nĩ kũkwatany'a amemba ma kyama kya Wiper mbungenĩ ya kaunti ya Kitui na kũkĩtetheesya kwĩana vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Vata witũ ti vata wa punishment, ta ithyĩ ala twasakũa twĩ mpya. Vata witũ nĩ tũkwatanie andũ katika kyama kĩĩ kya Wiper. Kyama kya Wiper nĩ kyama namba 3 Kenya, na nĩ kyama kĩnene, na nĩkĩũ need kana nĩkwenda andũ mai think together, honorable members ala masakũiwe methe nĩmakwatanĩte mathũkũme yĩmwe, na nĩtũkwenda ũkĩ grow, kana kũkyany'a nĩ kana mwaka ũla tũendete wa 2027 tũkethwa katika level tũenda o president. O na wĩ o vo, nake mũnini wa ala aingĩ na ĩngĩ MCA wa Endau Malalani Erastus Musyoka Mbuno nĩwamathokya atongoi aa eũ ĩimenda kũendeea na kũtetea mavata ma kyama kya Wiper mbungenĩ ya kaunti ya Kitui na kũkusya amemba aingĩ kyamanĩ kĩĩ. Kĩanda kitũ nĩ kũtetea kyama kya Wiper mbungenĩ ya Kitui, kũtetea mũndũ w'onthe asakũĩtwe na kyama kya Wiper kaũntĩnĩ ya Kitui, na kũtetea selekalĩ yitũ ya Kitui ĩla ĩtongoeswe nĩ His Excellency Doctor Julius Makau Malombe. Period. Kwa ũu, ithwe ta kyama kya Wiper, twĩ na members ala angĩ, nĩtũkwatĩanĩa nĩ kenda tũkusĩsye members aingĩ kyamanĩ na matũtetheesye nĩ kenda wĩthĩwe nĩtweethĩwa twĩ na namba mbingĩ ĩtonya kũtũmĩka nĩ selekalĩ ya oyu na selekalĩ ingĩ syũkĩte. Nake MCA wa Ĩkanga Kyatune Cyrus Musyoka nĩwamenda atongoi aa eũ matonyelela mbungenĩ ya kaunti ya Kitui kũkwatany'a amemba ma kyama kya Wiper na kũthũkũma kwa vamwe na spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui, Kevin Kinengo. Nose mwanya ũũ nĩmapongeze na ngĩmakũlya kwa ndaĩa syonthe matũngĩanĩe kyama kitũ kya Wiper. Twaendee na waka kyama nĩ kana tũkavikie kwaka mwana witũ Kalonzo wa Musyoka, na tũithũkũma vamwe na Gavana Doctor Julius Makau Malombe nĩ kenda wĩthĩe nĩtwatethya, nĩtwathũkũma andũ ma kaunti ya Kitui. Memba mwoloote ungu wa kyama kĩĩ kya Wiper, Waziri Bakari, nĩwaweta kana ũtongoi wa kyama kya Wiper ũla wĩthĩĩtwe wĩ vo ũneethĩĩtwe ũte kwĩthukĩĩsya mavata ma amemba ma kyama kĩĩ, kĩndũ kĩla kĩnesaa kũsyaa mwanĩko wa kyama kya Wiper mbungenĩ ya kaunti ya Kitui. Sisi ndio tunafaa kujichagulia na kusema kwamba tunataka viongozi ambao tunaona wanaweza. Na kwa njia moja, tulichagua viongozi na tukaona hao viongozi wanaweza. Na hili lilitufanya tuchague viongozi wapya. Ni kwa sababu sisi kama viongozi wa Wiper, kitu ya kwanza tulikuwa tunataka kuleta heshima katika bunge. Kwa sababu tulikuwa tunataka tuwe pamoja, tufanye kazi kama ndugu moja. Sisi kama chama na wabunge wenzangu hapa tuko nyuma, tumekuwa na malalamishi katika bunge letu la kaunti ya Kitui, ambapo tulijaribu kutatua kama wabunge katika kaunti ya Kitui, lakini ikafikia mahali ikakuwa sasa kama chama tunaingiliwa kidogo, tunaona kama kulikuwa kuna shida na kuonyesha kwamba kuna shida katika uongozi wa kaunti ya Kitui upande wa Wiper. Ndilivota vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma myakonĩ ya mbunge ya kaunti ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo.